Haino hai bwsai bai kaikya swkangno kubun chwla bai kaijagwi thangkha Srinagar thana Anandanagar amchaini khoroksa hamjwk. Hamjwkni mung Sompa Bhumik. Paithago hamjwkni nukhungo swkangni bwsai thangwi soikha hwnkhe hamjwkni bupha bai chopropjakha swkangni bwsai Joy Kumar Sarkar. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Amtoli thanani police. Koktwmao sai mankha Amtoli thana Hatileta Lahortila amchaini Shankar Bhumikni bwsajwk Sompa Bhumikno 2012 bisio Srinagar thana Anandanagar amchaini Joy Kumar Sarkar bai kai hamjwk rohormani. Phiyaba kaijakmani taldokni yagulono bwsai bai kaklaiwi buphani nogo thangwi tongmani Sompa. Aboni yagulo divorce ni bagwi court o case file khlaijakmani. Phiyaba divorce wngya swkangno Gulagati Kanchanmala amchaini khoroksa baniya khlainai bai kaijagwi hamjwk thangkha Sompa. A koktwma swkangni bwsai Joy Kumar Sarkar sai mankha hwnkhe Gulagati Kanchanmala amchaini pradhano logio twlangwi Sompani nukhungo thangwi sogwikha Joy Kumar Sarkar. Aboni yagulo kok salai tongmani jorao buma buphano sahorkha Sompa. Sompani buphano sahorjakha hwnkhe kamini borok rokno twlangwi Joy Kumar Sarkarni sakao choprop laikha Sompani buphasong. Paithago patimung thaio Amtoli thanani police thangwi soikha hwnkhe kharwi thangbaikha Sompani buphasong. Abo hai hwnwino sawi khwna rwkha Sompani swkangni bwsai Joy Kumar Sarkar. আমি আইছি, আমার বিয়ে হয়েছে 2012। আমার লগে 6 মাস সংসার করছে, সংসার করার পরে আমার ছেড়ে করছে। এরপরে থানা টানা কেস টুস হয়েছে, এরপরে ডিভোর্স কিন্তু আমরা ফাইল করছি। ডিভোর্স করার পরে আমি জানতাছি না যে হে বিয়া করছে। আমার লগে চলে হেঁটে আমাদের টেকা খাইতেছে। আমি কদিন আগে শুনছি যে হে বিয়া হয়ে গেছে। নাম কি ওর? শম্পা ভৌমিক। এরপরে আমি শুনছি হে বিয়া হয়ে গেছে। আমি আমতলী থানায় একটা জিডি এন্ট্রি করছি। জিডি এন্ট্রি করার পরে আমার জিডি এন্ট্রি থেকে আমার তারা নিজে তুলে দেন। তো না, তোমার বউ বিয়া হয়েছে না। তো বিয়া হয়েছে না পরে কালকে হেরে ডাকাই রাখছে হেরে, হে কয় বিয়া হয়েছে না। তাই মুরগির মাধ্যমে শুনছি হের বিয়া হয়েছে। আজকে আমি এখানে তো ওই প্রধান মন্ডল থেকে লোক লিয়ে আইছি, বড় বইয়া গেছি। এরপরে মেয়ের মা, ভাই, মাসি, তারা আইয়া প্রধান আমি, তারা সবার উপর আক্রমণ করে তারা এসে। কারা আক্রমণ করছে? মেয়ের ভাই, মেয়ে, মেয়ের মা, আরো লোক লিয়ে এসে তারা ঘরের ভিতরে আমরা আক্রমণ করছে। তারার নাম কি জানেননি? মেয়ের মা, মেয়ের মা নাম হচ্ছে জ্যোৎস্না ভৌমিক, মেয়ের নাম হচ্ছে শম্পা ভৌমিক, আর মাসির নাম করে তারা Phiyaba patimungno twi mungsa sanani nailiya Sompa Bhumikni mungwi o hamjwk. Bureau Report, Chini Khorang.